Нұрлан, Нұрлан, отыр. Я қойсай. Бүгін котлет деген тамақ жейміз барлығы. Ой, кеше котлет, бүгін котлет, таңертең котлет, кеше котлет, кеше котлет, кеше котлет, жемеу котлет. Қызым алқаш. Қызыңызды алқаш деді ма біреу? Какой алқаш? Қызыңды алқаш кетті деу. Ұлттық арнада 10 жылдығымызға 5 жыл қалды атты өнер қырандарының пародия кеші.